Биһиги дойдубутугар буола турар билиҥҥи балаһыанньаҕа мин санаам маннык. Россия Федерациятын президенэ Владимир Владимирович Путин сөптөөх дьаһал ылбытын бу биһиги кырдьаҕас дьон 91 сыллаахха саҕаламмыт Советскай Союз ыһыллыы кэнниттэн бу биһигини тула барбыт политиканы барытын эппитинэн-хааммытын билбит дьоннор олох сөптөөх дьаһал ылла диэн этиини оҥоробут. Тоҕо диэтэххэ, үгүс политиктар да уонна аан дойдуга даҕаны прогрессивнай дьоннор сөпкө этэллэр. Россияны НАТО, Америка Россия границатыгар төгүрүччү өттүнэн барытынан киирэн биһиги кэнник инники өттүгэр хайдах олорорбутун көмчүктүүр балаһыанньаны оҥорбуттарыгар саамай сөптөөх дьаһаллары ыллылар. Итини этэн туран, мин 91 сыллаахха советскай былаас уларыйарын саҕана биһиги норуоппут бэйэтин президенин Михаил Ефимович тула түмсэн этэҥҥэ аһарбыппыт. Онон билигин биһиги эмиэ бэйэбит Ил Дархаммыт уонна Россия президенин тула түмсэн бу кэмҥэ бииргэ буолуоххайын диэн ыҥырабын.